tradisyonan Iloco-Tingguian Nabiyanador asti Abra kami pagyanan ika kumaiwanwan amamin amang kakailyan tay kami masurutan kultura papagdan ay agraban sursorum ako nasantuan ay da kayon andog itong kalungan manipod dayakan abagatan laod kang amyanan ikayo kumasal walang siya po gobernadora do limaman ay inami kapipintasan kastamat kan nga po bisi gobernador on kailyan kena po kongresmana kalaingan Iloco-Tingguian aram-rambakan ay iso titulbek di kapyaken panagluras di probinsya tayo o nga Abra ay ilalay ay lalilalay ay You may know. Hanya mga maapo kapulian, si Baruay Jack ay pailo at saka. Yan.